Buangh mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih laanh lingh nor, a'ciangv yie kuv laih duqv deix dien aqv. Liuz yie jangx, aengx jangx zuqc, wuov oix zuqc ziux deix dien daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz caux yie mbuo mangc nor. Naaiv ih hnoi naaiv yie, dangh yie an zengv ndau wuov ndau norm dorngx, an zengv ndau norm dorngx yie aengx ziux daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz mangc gaax se yie mbuo laanh lingh se fungc nor oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo nongc nor naaiv laaih naaiv, maiv duqv mangc duqv buatc mv buatc oc. Dangh yie an zengv ndau nor yie ziux daaih bun mbuo zungv mienh muoz caux yie mbuo mangc oc. Ndau hnamv dongh hlaax nor. Ndau nor se yie mbuo nyei biauv. Biauv nor, nor se yaac sen nyei biauv. Zungv se haaix nyungc? Hnangv nyungc nyei sa haaix dauh nyei สะพาน nor. Zuqc ba'gaaix nyei สะพาน. Uv diev, aengx zoux liuz. Naaiv se yietc liuz naaiv jaeqv daaih bungx wuom hnangv. Caux ndau qaqv maaih liuz, ndau maaih liuz, ndau maaih liuz, i liuz. Caux huaav yietc liuz se buo liuz. Ndau naaiv se dongh bungx wuom yie huaav daaih. Wuom mangc hlo nyei naaiv. Ziangh bungx duqv yietc buonc, yietc buonc lengh nyei wuom. Ih hnyangx naaiv maiv duqv mbiungc daaih huaav zungv nqaai haic oc. Zuqc bungx wuom nyei huaav huaav daaih. Nongc domh maaiz sorqv daaih jienv taux naaiv. Kuv ndorngx deix naaiv mangc dorngx naaiv, yiem bangc.